yn brysur iawn yn fan hyn ers ben bore. Rwan ta, Sian Davies, sydd ar gyngor y sioe, busnes gosod blodau gen ti. Swn i'n dychmygu, mae hon di'r babell gyntaf ti'n ymweld â hi ar faes y sioe. Ydy, mae gyntaf maen nhw wedi gorffen beirniadu bore dydd Llun dwi'n dod lawr. A mae'r cardiau coch wedi cyrraedd yn barod. Rwan, dyma rhywbeth trawiadol iawn yn fan hyn ar y thema atgofion, ynddo? Ie. So fan hyn mae hi wedi wneud pafei. So pafei yw rhywbeth yn debyg i glytwaith, a mae hi wedi defnyddio'r coeden erw hefyd i wneud fel sort of contrast. A Eleri Thomas o Abereiron sydd wedi cael y Pencampwriaeth yn y gystadleuaeth hon. Mae hi wedi defnyddio ffomium, dail ffomium, laurel. Mae hi wedi defnyddio cala lilies, rhosynod, spray chrysanth a pom-pom carnations hefyd. A mae di osod yn hardd yn y pren, yn dydi? Ydy. Y sgrin, felly. Ydy, mae'r erw yn wneud border eitha pert. Ydy, mae'n fframio fo. Fframio fe'n iawn. Ydy, fel darlun yn y cof yr atgofio. Mae llongfarchiadau hi. Ie, gwmos. Shipwreck, da ni fyma. Da ni'n ganol y llong ddrylliadau. Mae yna bob math o osodiadau trawiadol. A mae yna waith casglu ar yr holl bethau yma, yn dod, Sian? Oes, lot o waith. Yn enwedig gyda'r thema shipwreck. A draw fan hyn maen nhw wedi... mae wedi defnyddio fel contrast, fel erinium thistles, a mae hwnna'n rhywbeth sydd yn yn edrych yn eitha da ar lan y môr. Ydy, mae yna dipyn o drysor yn fan'na hefyd. Ond dyma'r un sydd wedi dod i'r brig gwaith Sioned Hughes. Fan hyn mae hi wedi defnyddio pethau sydd wedi sychu a echeveria. So mae'r heina'n dal yn fyw allan o dŵr, a gweud y gwir. A wedyn alliums. A mae hi wedi gwneud llinell da iawn. Mae wedi dechrau ar y top a mae wedi dod lawr a creu fel llinell adduniadol ir. A mae'r broc môr yma, mae hwnna'n gychwyn da i sawl gosodiad blodau'n dweud y gwir. Mae nhw'n siapia diddorol, dydyn nhw? Ydy, mae yn. Llongfarchiadau mawr iddi. Down ni fan hyn, wel dyma ni, mae'n jubilee Frenhines a mae yna bob math o osodiadau trawiadol dros ben, ond dyma'r un Sian sydd wedi codi'r brig? Ie, mae hon wedi cael Pencampwriaeth hefyd. So, Delyth Price o Sir Gaerfyrddin sydd wedi ennill fan hyn. Fi'n credu mae'r thema ydy'r Platinum Jubilee. Mae hi wedi defnyddio rhosynod Grand Prix a'r gerbras yma. A wedyn Lysianthus, y delphiniums glas pert yma. A mae yna 3 gosodiad, mae'n gweithio ffordd lawr i greu rhyw fath o lydd yn y blodau wrach, ie? Ie, mae yna fel criteria i beirniadu addurniadau ffordd hyn, a hefyd mae jyst yn neis bod e'n cario trwyddo i'r gweiliod, a wrth bod chi'n edrych o gwmpas, chi'n gallu gweld yr addurniadau. Da chi'n gallu edrych yn efo unrhyw ongl yn dydych chi. Dim lle i guddio fan yna, goes? Na, dim o gwbl. Llongfarchiadau mawr iddi hi. Ac wedyn un categori arall fan hyn, Sian, ydy penawdau neu tudalen blaen y papur newydd. A wedyn mae Ukraine fan hyn, y blodyn Ukraine, blodyn yr haul, y glas a melyn. Mae hwnna'n... Ie, mae hwn yn addurniad anhygoel hefyd. Mae hi wedi defnyddio blodau'r haul, sef sunflowers, a'r rhosynod melyn hyn maen nhw'n agor nawr oherwydd mae'r tywydd mor boeth. Wel, a hefyd gyda'r gwenydd. Y gwenydd, oedden ni'n gwybod, rhywun yn mynd sylwi faint o gynhyrchu gwenydd oedd yn digwydd yn y wlad, na gani? Ond mae fe'n addurniad hyfryd. Yn dydi. Mae yna gymaint o waith yn does wrth fynd ati. Lot o waith, lot amser. Ond dyma'r un sydd wedi dod i'r brig, gwaith Jonathan Lloyd Davies ydy hwn. Mae o wedi mynd ar ôl stori y monkeypox, felly da ni yn y jwngl. Ie, da ni yn y jyngl, a sgwrs mae'r tywydd heddi yn teimlad fel bod ni yn y jyngl, ond so mae wedi defnyddio fel y palm, mae wedi defnyddio aspidistra leaves i creu part sy'n ar ben y palmwydd, felly, da chi'n gweld y goeden. Ie, a hefyd mae'n neis bod wedi defnyddio'r holl dail hyn a'r lucky bamboo, sef y lucky bamboo dyn ni'n galw hwnna, a wedyn i'r formium leaves wrth i ochr iddo fe.
Wel, mae'n dywydd cael banana. Maen nhw'n deud fod banana'n dda iawn y dywydd poes yn dydi I roi egni i ni. Wel, roed egni, iawn hefyd, i gwylio'r i lawr hefyd. Sian, mae'n arddangosfa hyfryd yn dydi? Yndi. Edrych yn ôl ar hwnna rwan, ar holl waith, llongyfarchiadau mawr. Ie. I bawb sydd wedi cystadlu gan arbennig y rhai sydd wedi cael cerdyn coch. Ie. Diolch.